Thank you. Obrigadu. Mr. Philip Hewitt, New Zealand Ambassador to Timor-Leste. Obrigadu barak ba oportunidade vizita eskola iha ohin loron. Ha'u-nia naran Phil, ha'u Embaixadór Nova Zelándia. No, I just want to say thank you very much for the opportunity today and how impressed we are with your school. I have been to many schools over the last 3 years in Timor-Leste, and your school is one of the best schools I've ever seen. So congratulations. But we can that one of the best schools in Timor-Leste doesn't come easily. It requires lots of hard work and determination, and I think, you know, real respect between students and teachers. And so I just wanted to congratulate the director and all of the people here as well for producing a school that has such a great sense of well-being and a great sense of learning. Onra ida ba ha'u atu bele mai iha koléjiu ne'e, mai vizita Maliana i aproveita mai koléjiu ne'e, hamutuk ho ha'u-nia na'in-belun di'ak, Señór Embaixadór Phil husi Nova Zelándia. Alin sira mak ha'u hadomi, hanesan ami Maliana oan, i timoroan barak hatene katak koléjiu ne'e ne'e, ninia papél importante ba Timor ne'e, boot. Maibé matenek oan sira Timor liu iha rejiaun ida husi Ainaro besik mai ne'e, maioria eskola iha ne'e. Ermera, Likisá, sira hotu eskola iha ne'e. Ne'e mak ohin imi temi dehan, Señór Bendito. Bendito tanba nia ema ne'ebé, nia ema Leorema. António Conceição ema ne'ebé, Likisá. Tanba uluk iha Timor ne'e, sentru edukasaun ne'e iha rua tolu de'it. I ida ne'ebé mak naran boot liu maka ita iha altura ne'ebá maka Maliana ne'e, i depois iha Ossu ne'ebá, ho tan iha Soibada, no iha Fatumaka ne'e ikus ona, maibé Dare. Be hirak ne'e maka hanesan sentru edukasaun Timor nian. Agora, hafoin ita ukun-an, ami haksolok hanesan Maliana oan, ha'u haksolok haree katak koléjiu ne'e halo fali ninia knaar foun fila fali. Maibé, haksolok liután, wainhira ita-nia dioseze ne'e hamriik, no ita-nia amu sira mai fali, i hadi'a nafatin, hadi'a liután kualidade koléjiu nian. Tanba ida-ne'e mak foin lalais kuandu ha'u mai ho señór embaixadór dehan ami atu mai Maliana, ha'u hakarak atu mai koléjiu ne'e atu haree katak dezenvolvimentu, progresu imi-nian agora ne'e to'o ona ne'ebé. I kuandu ami mai ne'e, ita haree katak, wow. Ita haree katak buat barak ne'ebé maka di'ak liu loos se ita kompara ho tempu sira seluk. Iha tempu pasadu, ha'u rasik, ha'u mezmu la eskola ne'e, maibé ha'u-nia aman eskola ne'e, maun-alin sira hotu eskola ne'e. I ha'u-nia xefe gabinete mós uluk eskola ne'e. Uluk iha ne'e, amu, ita la'ós dehan, mas kualidade la kompara ho ida agora. Ida agora ne'e di'ak liu loos, di'ak liu dook. Uluk asrama iha kraik ne'ebá, iha rai-lolon iha Amu Bispu nian leten uitoan ne'e. Depois, kualidade sira la hanesan agora. Maibé agora ita hatene katak alin sira hotu-hotu uza farda bonitu, bonita, moos. Sira hamnasa. Moos, uza roupa, uza farda kapás, aprezentasaun bonita loos, bonitu loos. Depois aula sira mós kapás, kadeira iha point ona amu dehan access point. Ne'e? I buat hotu iha ne'e ke hatudu katak ita avansa duni ba oin. Ne'ebé buat hirak ne'e, sira tanba ita ninian, dioseze ninian kompromisu, vontade boot, no mós tanba amu sira ninian knaar. Amu sira ninian, sira ninian kompromisu, para ke lori rezultadu di'ak ba imi-nia edukasaun. Espera katak imi kontinua aprende maka'as, para sai ida de'it imi hakarak sai, ida ne'ebé mak di'ak liu. Sai governante karik, governante ne'ebé di'ak liu. Sai sientista karik, sientista ne'ebé di'ak liu. Ne'ebé labele haluha valór edukasaun ne'ebé imi iha. Ita bele sai governante karik, valores kristaun ke imi hetan ne'e, valores edukasaun, dezenvolvimentu, tantu ensinu, valores umanus ne'ebé mak imi hetan, hirak ne'e mak sei aban-bainrua kontinua gia imi iha mundu fora. Ne'ebé aban-bainrua imi tenke lori nafatin koléjiu ho imi ba ne'ebé de'it mak imi. Obrigadu. Thank you. Obrigadu.